გამარჯობათ. იმალებ, დალებ, მარგალებ. ჯეხან ქორე ასე, ეშამთუმ სიტყვათ დო მოკო დოირაგადუათი. თე ფეისბუქის მეურს ჟღილინ-ჟღილინ სიტყვებით, რაგადით, აზრებ, კულტურა, ისტორია, თენა-თინა, ოშნერ მუდგარენ, მარა მუდგარენ რაგადით ითებუ თენა, რაგადით იჭაფუ დო რაგადით ითებუ. მა ვორექ პრაქტიკული კოჩი. ვორდი წარმოებაშ დირექტორი. ოდო ვორდი აღმასრულებელი დირექტორი, გენერალური ვარ, აღმასრულებელი დირექტორი. ოდო მეჩქვანე ვორექ, 25 წანა თეს მეპუნ დო მეჩქვანე ვორექ კონკრეტულო საქმეშ კეთებას. რაგად ჯგირ რე, თექ სოდე მეურს კონკრეტულ რაგად, იდეოლოგიურ რაგად, მარჩქილედან ოკო მუს ვორთუთ, მუშენ ვორთუთ, სო მეურთ, მუ მხარეს დო მუ მოკონა დო მუს ოკო მივოჭირინუათ მარგალებქ. ვორდი ზუგდიდის თიწკუმა, თე ჟირ-სუმ მარას ვორდინ, უბრალოდ დო უსაქმედ ვადომხუნ. მეფთ ქოთ შეკრებებშა, საბატონიშ ქოთ, ჩქინ ბოშებწკუმა ართო ვორდით შხვადოშხვა ადგილებს, გუბერნატორწკუმა ხოლო ქუმოფხვადით, გუბერნატორიშ მუ ადგილეს ურაგადუდით, მარგალურ საქმეშო მერიას ხოლო შეფხვადით ხალხის, თინა ართ სიტუაცია, მუჭო ჯვეშ საკრებულო დიო ვარდ ოფაჩილი დო ახალ ვარ ჩაყარელი, თიშენ დეპუტატებშა ვადმარაგადეს. მარა ენა ვარე მთავარი. მთავარი რე თინა, ნამდა ვამღუნა მუდგარენ, საერთო მიდგომა ვამღუნა სამარგალოშ საქვარწკუმა, საქმეწკუმა. თიცალი უბრალო პოსტი, მუჭო რე თეატრიშ მეგრული დასიშ კეთება, მეგრული დას ვაჯოხო, თენა რე ორენოვან დას, თაშ ირაგადუაფ სორას. ქოთ ქორთულო ალააფინე სპექტაკლი დო ქოთ მარგალურონფერ ხალხ, კათა. თენა ზუგდიდს ვარდას თენა ონჯღორე რე. თენა არძაშ ონჯღორე რე, მა 35 წანა რე ვაორექ ზუგდიდს დო ართ ვორდი ექ, ქო, ბაღანობას ვაფუთ ნაონეფ ართ ჯირშა სპექტაკლიშა, ვარა მეტ ვაფშ მუთუნ, მარა სამარგალოს ზუგდიდს ვარდას თეატრი, სოდე არჩევით მინშა ვარა მარგალურ სპექტაკლ ვეინ, თენა რე ონჯღორე. ჩქინ მარგალ ხალხიშ ონჯღორე რე თენა. თე ზედმეტ სიტყვებ დო ინებ ვამოკო, ვამიორს მა თინა, მითინს მუთუნს ვავახვიენქ დუც, მარა მა ვორექ საშუალო ერთ-ერთ სამარგალოშ მაცხოვრებელი კოჩი. ზუგდიდს მიღყუდე, ოდო ხალხის აშუაკათუქ დო სამარგალოს მარგალებშქას ზუგდიდს ვორექ ჩქინიანი, თექიან კოჩ ვორექ, თავრე ვორექ იუშენ, ვაუღ მუშოება. ოდო სამარგალოს მოკო მა, მოკო რდას, ოდო ბრელს ოკო ხოლო რდას მარგალურ სპექტაკლები. მინშა დასვენებაშ დღა ინო, მუდგა ინო, მოკო მიდაფრთე დო გვადიბიგვას ქუჯინენ. მუშენ ოკო ვაუჯინე გვადიბიგვას. მიორს მანგარო თე სპექტაკლი, ვარე ასე გასაგებ რე ბატონ ეროს მანჯგალაძე, მარა შხვა ხალხიე, ბოშეფ რე, ახალგაზრდეფ რე, ცირეფ რე, გვაიჯგირო ილააფუნა მარგალურ ნინაშა დო მარგალ კოჩო თიცალ გურიშ ელაფოჩინაფა, მუჭო მარგალურო სპექტაკლიშ ჯინა დო რჩქილა რენ, თენა მუთუ ვარე, მითინქ ვათქუას თინა, ტყურა რე თინა ირფელი. ოდო ვარა ქალბატონ ჭარუნს ენა რუსეთიშ ინა რე თია თქვა დო რუსეთიშ ინა გო სპექტაკლითო, თეატრითო, ათენა რე სისულელე, ვამოკო მითინს მივორინუე შეურაცხყოფა, მარა ვეშემლებ ვაფთქუენ. სახე რუსულო ქოფთქვი, უკრაინულო. სპექტაკლი, თეატრი ზუგდიდს ოკო რდას, დო თეს ვაუღ ჟირ აზრი. თენა მა ფიფქრე, გვაი ჯგირო არჩქილე ქაიაქიშ დუც ბატონ მამუკას, თენა გვაი ჯგირო არჩქილე, მა ფიფქრე, გუბერნატორს ხოლო, გუბერნატორიშ მოადგილეს, ბატონ დავითის, მიდღაცქმა ჩქი იფჩიებუდითინ, ნამდგაქ გვაი ჯგირო მემღეს, გვაი ჯგირო დიბრაგადეთ, მარგალურ საკითხებშე, თი სოფელებიშ მარგალურ სახელიშ გედვალაშ დო ვარ სოდგარენშე მოღალერი უჯით მონთირაფილ სახელებიშ გედვალა, ათეშ თემაშე ხოლო იფჩიებუდით. ბატონ ედემ იზორიაში წიგნი, გეორგიული თეორია, მანგარ წიგნი აფჭარილ ჩქინ თანამემამულეს, თეცალი კოჩის დო ვარე, გასავალ ვარე სოთინ, მითინს ვაკო დო მითინს ვასაჭერ თე წიგნი. დო თინა ხოლო ფთხით, თინა მუდგაინერო, ვარა ზუგდიდიშ სასწავლო ორგანიზაციებს, ვარა ქართის, ვარა მუდგაინერო ათე ფორმატ ქუმუხვარებდესკო დო გუკეთებდესკო ბატონ ედემშა თეშ წიგნიშ გასავრცელებელო. თინა საერთოდ ოხუ არძას, ქოთ ქორთუებს ოხუ, ქოთ მარგალებს ოხუ, ქოთ შონებს ოხუ. В общем, სუმ ნინაშ შერწყმული თეორია რე, მანგარ თეორია, შესასწავლე დო ხოლო ჩქინ სიამაყე ითინა მუშ დროს ხოლო, მუჟამ ხაიხ გიეგენს მუ რე თექ დო მუ ჭარუ. ბატონ რაულ ჩილაჩავას ხოლო ქუმოუნუ ბატონ ედემქ დო ქიმუჭყონ თე წიგნი, წეკითხენს, გოძერუნს. თენა თეატრიშ ამბე. თენა მინ თქუანს, ასე მიჭირანია, ომრენია, ვარენია ჯგირ ეკონომიკურ სიტუაცია, თეატრი მუშ მუგა, თეატრი ომიშ დროს ხოლო ოკო მუშენდას. მაჟია სამამულო ომს თეატრეფ მუშენდ, ინა ვარ ხალხის თეატრალურ დასებს, მაბირეებს, მასხაპალებს, იუმორისტული დო თეცალ ხალხის გასამხნევებელი რეპერტუარით ოჭყონანდეს პირიქით ფრონტშა, სოდე ჩქინ ჯარი გერედუნ. თიშენ თენა საჭირო რე დო თენა ბღოლათ ოკო, თენა ჩქინ სახელი რე, მარგალებიშ სახელი რე, ოდო ოქიმინალირე. მა ფიფქრე, ახალგაზრდეფ ბრელ რე, მიდგას უჩქ ჟირ ნინა დო ჯგირო წესიერო ლიტერატურულო მიათხინე თეშახე დო აკეთებე მარგალებშა, სამარგალოშა თეცალ საჩუქარი. ვამიჩქ მუჭო რე საჩუქარი ქორთულო, მარგალურო, თუშე გოფთქვა ქორთულო. თენა ათეც პირველ საკითხ თეატრიშ. მაჟია მუშ რაგად მოკოდ. პოლიტიკური სტატუსშე სამარგალოში არძას ოშქურ. მუშენ გოშქურნა თაშინ, მა აზრის ვაორექ. მუ რე ოშქურანშ თეშე? მთავარ საკითხ ჩქი ქოფთქვით. გამოყოფაშ საქმე ვეგერე, გამოყოფაშე რაგად ვარე დო შურო ფიქრ ხოლო ვარე დო გეთუ თექ, ვაუღ თეს აზრ, მუთუნ იფჩუათ დო ტყურათ, ართიანიშ დრო ვოდინუათინ. რაგად მეურს სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსშე, რაგად მეურს მარგალიშ აღიარებაშე, მარგალურ ეთნოსიშ აღიარებაშე დო მარგალურ ნინაშ რეგიონალურ სტატუსშე. ენა ვამოკონა, ენა მოშქურუნა, ენა თენა რე, თენა მტრებიშ წისქვილ წყარს გიობუნ დო ათე მუდგარენი, მუთუნს ვაგუმფერ დო ბაზარიშ მარაგადე დო ორაგადე საქმეეფ, თენა ვარე, თენა საჭირო, ჩქი ინტერნეტის ვავრცელათინ. ჩქი ვორეთ სერიოზულ взрослый, ვარ, ხანერ კათა ვორეთ უკვე, მარჩქილენ ათე ცხოვრებაშ მუდგარენ დო ათე სიმსუბუქეეფ ვამოკონა. ვამოკონა სიმსუბუქეეფ. ჩქი იფჭყანთ რაგადის ჩქინ მარგალებიშ დუდიშ ღირსებაშე, ჩქინ ეკონომიკაშე, ჩქინ სამარგალოშ დინახალენ თვითმმართველობაშე. მუშენდა თეატრი ვამღუნა, თენა ონჯღორე სასწაული, თენა მარგალებს ბრელ მუდგარენ რე, ხვალე თეატრი რენო? ბრელ მუდგარენშე ირფელ ბირგულ დუშქვე ოკო დო დუშქვე ოკო ქართის, ვარა შხვას მიდგარენს დო იხვეწე ოკო დო გილართე ოკო დო გილეხვეწე ოკო. მა მარგალი კოჩ ვორექინ, მა მოკო ჩქიმ ქიანას, ჩქიმ ქალაქის მიღუდას თიცალ პირველ ხარის მუჭო უღ ქორთუს თეშ. მარგალი ვორექ, მუ რე უკულ? მოკო მარგალურ ნინაშა რდას დაწყებით კლასებს გურაფან. მოკო, თაშ ოკო რდას. თეატრი მოკო, კინო მოკო, აეროპორტ მოკო, ჯგირ შენობეფ მოკო, სქვამ შენობეფ მოკო, ჯგირ შარეფ მოკო, ჯანმრთელობაშ დაცვა რდას ჯგირი საავადმყოფოეფენ, თინა მოკო, ირფელ ჯგირ მოკო სამარგალოშო. მუ მოკო გლახა? მუს იფჩიებუქ არასწორს? პოლიტიკურ სტატუს მუს ნიშნენს? პოლიტიკურ სტატუს ნიშნენს, მუჭო ჩქი მარგალეფქ ოკო გინოპჭყვიდათ ჩქინ ამბე. ზოგიერთიშ მიდგომა თიცალი რე: ო, ენა ქორთუ ორთუნია ირფელს, ქორთუშ დანიშნული ხალხი ორთუნია ირფელს დო ჩქი ვორდათია დო ვენშაფრთათია მუთუნშა დო ქორთუეფქ გინოჭყვიდნანია ხომ ირფელ, გენწყილაფნანია დო ღოლანია. ათენა მუ პოზიცია რე? თენა მუდგარენი, ქვიშაშა მიშაიციქდას სირაკლე მას დუდინ, თიცალი რე. ათენა მუშენ ვარაკო? ჩქი ვორეთ რჩქინელი ხალხი, ბრელი რე რჩქინელი ხალხი მარგალეფ, ბრელი. საქორთუოს ბრელი რე დო საქორთუოშ გალე ხოლო ბრელი რე. ნამდგას შეულებუ საქმეშ ონაფა, არჩქილე დო ქორთუშ უარესო ვაკეთებენ ფერ. ასე ფთქუათინ, თე ქალაქიშ დო სამხარეოშ გამგეობა განათლებულ ხალხ რე. მა იფჩინენქ ბრელ გეფჩინებაფე, ბრელს იფჩინენ თეშა ხოლო. განათლებულ ხალხი რე. გვალო ჯგირო უჩქუნა საქმეშ წარმოება, მარგალურ ნინა უჩქუნა ირფელი დო მუთუნ ოშქურანჯ ვარე თეშა დო მუთუნ ქიანა ვადინუ დო მუთუნ ქიანა ვაკირღვაფუ დო მა მუდგარენ თიცალი ნინა მიღუ შეგრძნება, თენა ურჩქენჯ ხალხი იჩიებ თეს ალბათ. ვაჯერა, მუნებიშ დუდიშ რწმენა ვაუღუნა. ქო, მარა თე ჩქი უნჩაშ კათას გასაგებ რე, სოშა ახალგაზრდეფ ვორდით დო ბრელ მუთუნ ვამჩქუდესინ, შხვას უჯინედით, უნჩაშ კათას უჯინედით, მარა ასე მა ვორექ 47 წანას გინვოჩირთი. თექ მერიას მუშენა დო სამხარეოს მუშენა თი მარგალეფ, თინეფ ხოლო ათაშ რე, ეგ გვალო 17 წანერეფ ნამთი ვარე. მუშენ ვეშემლებნა ჩქი ჩქინ სამარგალოს პოლიტიკაშ ამბე ხოლო გეპჭოფათ დო მი ვაუნათ, პოლიტიკურ პარტია შევქმნათ, ჩქინი აზრი უჩქუდას ჩქინ ქორთუ თანამოქალაქეებს. უჩქუდას, მუჭო სამარგალოს რე მუშ პატრონი, მარგალი ხალხი. ნამდგას არჩქილე ირფელი ქიანაშ ონაფაში, ეკონომიკაში, ურთიერთობაში, კულტურაში, მუშენ ვარ, მუშა მოშქურნა დო მუშენ ვორეთ თეცალი დაკომპლექსებული? მუშენ ოკო მივოჯინათ შხვას, ოდო მუშენ ოკო ვორდათ არალეგიტიმური? მუს უძახუქ არალეგიტიმურს? გასაგებ რე, ასე თურქეფ დო ინეფ ვამუშენა, რუსეფ დო ინგლისელეფ ჩქინწკუმა მერიას დო სახელმწიფო სექტორს, მარა მარგალეფ მუშენა? მარა არალეგალურო ქორთუეფ რენა, ქართველები ვართ ჩვენ, ქართულად უნდა ვილაპარაკოთ, ვიმსჯელოთ. იყოს ქართულად საქმის წარმოება, იყოს მეგრულადაც საქმის წარმოება, მეგრელი თავის ქვეყანაში უნდა იყოს. მარგალი ოკო რდას მუშ ქიანას აღიარებული. მანგარ ვარენო, სამარგალო მიღუნა დო მარგალეფ ვაპუნა. შონე მიღუნა დო შონეფ ვაპუნა. ვაჭარ კონსტიტუციას, ათენა ირფელ გინაჯინალ რე, ჯიმალეფ დო მარგალეფ, ჭიჭე მორთით შხვანერო ბღოლათ. უმოს სერიოზულო, უმოს ჭკვერულო, ბრელ ხალხ თეს ქოძირუნს ვიდეოს დო მა ხოლო ქუგამგენს. ჭიჭე შხვანერო მეუდირთათ საქმეს. სწორას მეუდირთათ. ათეშენ იფიფქრათ ნინაშ რეგიონალურ სტატუსშე, იფიფქრათ ჩქინ პოლიტიკურ სტატუსშე, ოდო ქიანაშ გაძლიერებაშო, საქორთუოშ გაძლიერებაშო. სამარგალოწკუმა ართო. მადლობა ყურადღებაშე, მა ვორე გიორგი გალდავა, თქვანწკუმა ვორექ ბოშეფ ირიათო. ჯგირო ზოჯუნდათ. მადლობა.